Komo biahero, tambe bo ta un konsumidó. For di momento ku bo book bo ticket pa bo bai di biahe, bo a sera un kontrato ku e agensia di biahe. Esaki ta nifiká ku esaki ta a base di lei, pues bo tin bo derechinan. I e derechinan di e konsumidó, manera mi a bisa kaba ankrá den lei, ta derechinan ku e konsumidó mester sa pa asina na momento ku algu bai robes òf na momento ku Esakinan keda trapá e konsumidó sa e ora ei kiko e tin ku para p'e. Por ehèmpel, na momentu ku e buk su biahe e tin derecho di haña tur informashon pa loke ta trata e biahe aki. Pasobra hopi bia bo ta haña e propagandanan di biahe, bo ta haña solamente e preis di ticket, pero tin mas kos ta bin mará na esaki. Komo konsumidó bo tin tur derecho di haña tur informashonnan ku tin di aber ku bo biahe. Bo dokumentonan ku tin di aber ku bo biahe bo tin ku haña nan 72 ora promé ku na momento ku bo hasi e biahe aki. Hopi biahero tampoko no sa ku na momento ku bo no por hasi e biahe aki mas òf bo no ke hasi e biahe aki mas, bo tin tur derechi di kanselá esaki. Mas ku klaro ta konsehabel tambe pa e biahero sa su debernan tambe, pues na momento ku bo bai kumpra bo ticket, sòru pa bo sa e informashon òf e e akuerdonan general ku ta bai bini mará na esaki. Por ehèmpel, na momento ku bo kanselá bo biahe, kiko ta e gastunan ku bo tin ku bai paga pa motibu di kanselashon di esaki? Di otro banda tambe si ta e agensia ta esun ku a kanselá e biahe, e biahero tin tur derechi di eksigí su sèn bèk. Si e no ke deseá un otro un dia pa e vuelo òf te asta daño perhuisio pasobra na momento ku a kanselá e biahe aki a pone ku e biahero por ta a pèrdè sèn òf a pèrdè sèn èkstra, pues e agensia tin e deber di duna e e biahero aki su sèn bèk i tambe asta tin bia daño perhuisio. Pues ta algun di e derechinan aki, algun di e tepnan aki nos ta haña importante pa e konsumidó sa. Pa asina na momento ku algu bai robes e sa ke tin su kaminda di kana i mas importante ainda evitá tambe ku kosnan ta bai robes.